Nyob zoo cov phooj ywg, hmo no peb yuav hloov ib qho nqaj qaib kib noj na yom. Peb mus saib ua ke seb cov khoom tag nrho kuv npaj muaj dab tsi. Qhov no yog ib qho ncej puab qaib kuv muab hlais ua tej txauj tej txauj no na. Qhov no yog toj dub, npais khib huj, qij, kua txob yom. Ces cov no peb mam li siv kib rau cov nqaij tom qab na. Ces qhov no kuv siv ib daim Lawry's Chicken Flavor, siv poom xoj no, ces nab pas, kua qwj los yog nab mas hais yom, ib qho black pepper, ib qho ntsev. Siv li no coj los do rau peb cov nqaij na. Ces peb mus mej cov nqaij na. Ces muab mej rau lub tais loj zog yom. Siv hnav lub tes, yog tias koj tsis muaj los tsis siv los tsis ua cas na. Yuav ua yus noj xwb ces tsis siv los yeej tsis ua cas yom. Ces kuv muab cov nqaij hliv rau hauv no ces peb coj mus do. Txhua txhua kuv cov khoom txhua txhua yam ces kuv tsis ntsuas na yom. Rau qhov muaj tej tug ho nyiam noj daw, tej tug ho nyiam noj tab tom, tej tug ho nyiam noj tsuag ces nej nyiam li cas los rau li ntawd xwb. Ntsuas seb nej yog cov neeg nyiam noj li cas ces rau li ntawd xwb yom. Thiab ntsuas koj cov nqaij seb koj cov nqaij ntau los tsawg xwb, koj cov nqaij ntau ces rau ntau kom thiaj li qab thawv. Koj cov nqaij me ua me me li kuv ua no ces nej tsuas rau me ntsis xwb, ntsev ces rau me me xwb yom. Peb twb rau txhua yam xoj rau ces tsam ib pliag nej ho tov tau daw thiab ces txhob maj tso ntsev ntau ntau. Ib pliag yog tsis qab mas tso ntxiv. Tso nab mas hais, tso ib qho ib yam ib qho me ntsis. Ok, muab txhua yam hliv rau hauv, muab sib mej kom sib thawm sib ntxaws kom tas mam li coj mus kib yom. Yog tias koj nyiam qab qab thiab qab meej meej ntau los rau cov khoom kom ntau me ntsis los yeej tsis ua cas na. Muab sib mej li no sib ntxaws kom tas ces peb npaj coj mus kib os. Rau roj kub kub ces coj los kib na. Muab kib kom daj daj yom. Ces muab kib kom daj daj ces peb mam coj li muab npo tawm ces peb mam coj mus kib xyaw cov toj dub thiab kua txob qij thiab tej ntawd. Ok, kuv yuav daj no xwb tau na. Yog tias koj ho nyiam kom daj dua no no los koj kib kom daj dua no los tau na. Kuv ces kuv nyiam kib li no xwb. Koj kib li no ces nws tab tom ok, nws tsis tawv thiab nws tab tom daj ok xwb na. Ho yog koj ho nyiam kom nws daj dua no los koj kib kom daj dua no los tau na. Muab npo nchos cov roj taws, muab npo rau ib lub tais ces peb mam li npaj coj pais kib xyaw cov qij kua txob na. Muab thau taws kom tas. Tam sim no ces rau ib qho roj me me rau hauv. Tos kom cov roj kub ces peb mam li ntxuav txhua yam rau na. Ces kib cov qij thiab cov qij kua txob toj dub kom tsis tsis qab na yom, ces mam li kib cov nqaij qaib rau. Tam sim no ces pib tsis qab na, kib kib kom tsis tsis qab ces mam li nchuav cov nqaij qaib tau ces ib pliag kib tau koj cov nqaij ces koj cov nqaij thiaj li tsis tsis qab na. Ok, tam sim no ces peb muab cov nqaij qaib nchuav rau na. Muab do kom ua ib pliag cov kua txob thiab cov qij tej nws daj daj na. Ok, tam sim no ces tau na, cov qij thiab kua txob nws twb daj daj li no na yom, qhov cov nqaij qaib nws yeej siav siav ces peb tsuas kib kom nws tsis tsis qab rau xwb, kom nws qab qab xwb na. Ces tam sim no ces yuav li no xwb na. Ok, qhov uas nqaij qaib kib xyaw toj dub thiab npais khib hub ces tag li no xwb. Yog hais tias koj ho nyiam thiab no los coj mus ua noj seb koj ho puas nyiam noj li no na. Ua tsaug koj lub sij hawm los saib kuv daim video, mam li ntsib nej dua lwm daim video na.